kadak anapanay. Uray diyo damagan ni bagang namin 23 akon anapanay. Kastamad da ito akan dagat isanggot ko kadag iti babae analaing amang paay. Grabe ah. Dagiti babae at ikit-kitain dalaan kat dagiti guwapaw. Dagiti babae at ikit-kitain dalaan kat dagiti baknang. Nupanggap ti kinagwapo-apo nagagutak met. Nupanggap ti kinabaknang na singpetak met. Dahil ito ang takat Tagalog, ti title na Dahil Sa'yo. Ang mamatay na